الزول الأول. السلام عليكم، جيسبر راكم يكون بيان. وقبل ما نبداو لا فيديو ياكيني كنا انفيتي غتابوني مع لاشين، غتلايكيم لا فيديو ياكي سي بوسيبل. ثاني ميرتنون يعطيكم الصحة. لونترينور لا جي اس كا الزلفاني يخمن كيف كان يوث الانترفيو البوتور. هاد ناناليزي شويه يعني ديو ساندكس باسكو ندخل الشغل طري امبورطونت عندها quelque part il a rassuré les supporters et quelque part there il fait un petit peu l'imagines. Tu vois ça reste une interview. La première chose il dit non c'est le diplôme CAF A. انت يسعى CAF B يحواج une autorisation باش هادي يخدم في CAF B parce que dans les lois la fédération il a le droit يخدم في CAF B. ما قلا يبغي يثيد اون دور دو لا فيدراسيون عندها يخدم باسكو نتا الدبلومين يبغي يثيد تونس دونك الى الدروا يخدم يس il suffit que از تكون اوتوريزاسيون لا فيدراسيون تونيزيان et la fédération algérienne. Einstein il a été bloqué par le corona, l'affaire avec le corona aussi des bédar l'autorisation à Guinée, mais il n'est à partir du premier de la première semaine en septembre غادي يسعوا l'autorisation قاعد يخدم ريس. il faut juste rappeler بلي يا منزل فاني نكيني je suis pas un complotiste نكيني je parle de moi et des supporters de la GSK خلي هذيك سنون pas des complotistes سي قارن بلي لا GSK toujours تواظلم. يا منزل فاني ساعه كاف بي وقلنا هادي يونطريني اون ايكيب شامبيون الجزائري ساعه النيفو ما كان والو شامبيون كي قموثن الور كو لو سيليكسيونور ناسيونال ربح ماجير ساعه ميم با سيزيام يفغ تروازيام اني بريمير في كناس غادي يونطريني لا سيليكسيون يرنو لادجوان لي زادجوان مزياني غير اللي يسعى لي ديبلوم يخدم سداون ماجير ونسعى لي ديبلوم نورمال سا باس اوني با دي كومبلوتيست. الدوزيام سوجي يدي هضر مليح فلاس ذا في الريكروتمون عندها زلفاني ناس لي ريكرويو كي ديو سانت سي دي بون جوار اي سورتو لي ديبار وإذا راه يروحني ليكيب لا جياسكا سي دي جوار كي يون ايشوي ينتيد مليح يعني ويذ يروحن ويذ سو كي يون ايشوي لاني باسي ذي لا جياسكا روحن اي سارتانمون يبارل دو با مال دو جوار بانوح بالغربي بالليلي عدادي ميم سي عدادي بلوز او موان يلا ايشوي. Mais je pense que dans les choix de l'entraîneur عنده هضره غدو يزمنا دو غالنا لي فيديو لا سيزون ياكيني نهضر داف العرفي يقلقني قميرتين هذه هو يمكن نعدادي. لو تروازيام سوجي سي لافير سعدو عندها زلفاني يلا soutenu le maintien نبيل سعدو الناس on espère que l'administration ادى في ان تيران دونطون تمشي رونوفلي الكونطرا نغامش ارجن سعدو de l'équipe première parce que c'est un élément extrêmement important et il fait partie des joueurs à Guinée qui ont l'expérience déjà de la GSK ou qui l'a vu le nombre de jeunes qui ont l'équipe حواجن l'encadrement des anciens خيرا les anciens يقلان إلا قاد يقيم le point يقيم ذي le recrutement c'est le choix d'un attaquant. Zelfani Nes, on a besoin d'un attaquant. Et un attaquant avec un très très grand niveau. On Harouara, est-ce que c'est un étranger? C'est un local. Le Mohim il est performant. Einstein dire, a confirmé le départ les attaquants. À parmi eux, Nasnid, Banouh, Belgarbi. Je pense que c'est terminé. Le maintien de Hamron, il se confirme. Le maintien Ben Sayah, il se confirme, c'est le meilleur joueur l'année passée. Donc, Zelfani, il lui suffit que la carte blanche, la fédération et avec les jeunes, c'est un entraîneur qui a la confiance les jeunes, il a les diplômes évidemment, il a un système de jeu, il a une philosophie de jeu, il va la placer. Et vu les recrues c'est des jeunes joueurs mais sans les qualités je pense ادي يخدم ليكيب ثلها مليح ترى ما الا واش نتو وثيد نو ديرارا يدير ثيدي نسيت جو نو بونس با جو بونس داين شتيكو كي ديوسان فير لانترفيو ياكيني يخدم يخدم البيتور يزلفاني ثورا اون فا اتوندر دون لي بروشان جور vu que اتسيلي
la reprise prochainement contre toute attente contre la fédération. Attirer la reprise prochainement la GSK championnat il est octobre donc c'est un شهر complet باش غادي يونطريني لي joueurs باش ديجا يسعوا l'autorisation وباش غادي يبلاصي ديجا بالك 10 na 11 joueurs dans le bain en plus de ça سكواساكي لا GSK وتيلي راه une équipe type هذه لين 22 joueurs اللي تسنهن toujours في مكانسن dans tous les postes donc on دينيغ تنميرتن ون ميغار très très prochainement les affaires les informations la GSK